Jih kupeugah sabe bak awak kah lam TikTok nyoe, meunyoe hana katuri keu ureueng bèk kakomen, hai bui. Haram jadah. Nyan nyang likot kèe adék kèe nyan saboh mak, saboh yah, saboh pukoe ma kuteubiet. Bèk kajak peugah hai ladèe. Meunyoe hana katuri keu ureueng bèk kakomen, hai taon. Lonte ma keuh. Alah, meunyoe aneuk hana göt pijoh lé yah jih, lagèe-lagèe nyoe tutoe. Ka teumanyong seucara göt-göt, göt-göt seuôt, bèk kajak peuladèe-ladèe adék kèe. Maka jih meunyoe hana katuri keu ureueng, ka lom ilèe TikTok gob, ka cari tahu lé teuntang gob, barô jeuet komen. Bèk tutoe lagèe ureueng manyang. Kon masalah hai woe ateueh droe, Bang. Maka jih tanyoe udép nyoe sigohlom takheun keu gob, talih bibi droe ilèe. Takalon droe teuh na purèe, meunyoe droe meurasa na purèe, bèk takheun keu gob, sabab ureueng nyang takheun nyan gohlom teuntèe jih meupurèe, adak pih bangsat-bangsat deuh. Ya, jih lagèe nyan jih, udép nyoe bèk teuga that taloh gob, inti jih na. Kon masalah muwoe ateueh droe, meunyoe ka keuheundak Allah Taala nyan cit memang hana pat ilak na. Nyoe untuk peulajaran untuk nyang laén-laén lah. Oh, ikheun keu gob nyan sadar diri bacut. Ha, jadi oh ka lagèe nyan ka duek-duek kurab, ka payah blok kèe. Nyan duek-duek awak tanyoe, padahai ubé raya na purèe jih keu geugob roh tu. Nah, amban. Jih lagèe nyan, nyan peulajaran untuk ureueng nyang laén nyan ado. Ikèe hana peue adak hana kujak beuet. Payah ulang lom tiga tinoh. Ikèe hana peue adak hana kujak beuet. Daripada kujak beuet lagèe akak-akak hana ijak u pesantren, jak toh hana bajeueng hareuka jak pesantren kupur man. Ka hana kiamat kan? Hana kiamat kah kan? Nyang kak-kak teusebar bak koran jameun na tinggai keuh? Ikèe hana peue adak bandét-bandét kèe hana kutoh hana bajeueng. Adak pih kèe hana kujak beuet, hana kutoh hana bajeueng lagèe kak-kak. Hai, kali bibi lagèe geugok ai bui. Ikèe keuturonan kèe hana lom keuturonan toh hana bajeueng lagèe kak keuh. Bang, jadi, meunyoe ka komen kan, lalu bibi lé. Nanti ingat kak nyang jak u pesantren nyan, nyang sôk jilbab lôk nyang toh hana bajeueng nyan. Nyang dimu'ok ngon cit dara kah nyan, nanti ingat keuh? Nyang tigam nyang itu Malaya. Nanti ingat keuh? Hana tanggung jawab, sabab saudara han jeuet kawin. Nanti ingat keuh? Bèk kajak kheun keu gob lagèe asèe gadôh lakoe. Kali bibi lé nyang ka kheun gob, nyoe ureueng hana turi ka toh kanoe kah jeuet. Nanti ingat keuh? Nyang kak kah jak pesantren sôk jilbab lôk nyan, pruet ditom lam mija lôk nyan. Ingat. Bèk ka tuwoe-tuwoe nyan. Jadi meunyoe tameututôh keu gob, kali bibi lé. Sabab kon kèe hana turi keu ék pruet awak kah dum na. Kiban bajeueng nyan jinoe kayém. Kiban nyang jok-jok beulanja ya. Lagak gob keuturonan teungku. Lagèe bui buet. Nyang deuh kèe lagèe nyoe hana sôk jilbab, deuh bui kèe, adak bui-bui kèe, hantom kutoh hana bajeueng lagèe kak kah, keuluwarga kah. Ikèe hana uteukon lé pakon bui nyoe ladè komen kèe dari baroe kon. Hai haram jadah. Ladè komen kèe pakon, peue na masalah kah? Na ukaruyah keuh? Ka bèk jok contoh keu muda-mudi. Alah hai, aneuk miet jinoe 15 thôn umu ka itu'oh toh aneuk bajeueng hana payah awak peunoe kèe. Contoh lagèe ma keuh ngon yah keuh jameun 12 thôn ka itoh aneuk bajeueng keu lahé kah nyan. Tutô lagèe apai. Weh, lam ginong kang kèe ka dari baroe kon ka kalon. Kajak ôk mama keuh keudéh. Kajak lép bui saboh kaka ju keudéh. Haram manyang po ma ikreh hana gèt nah. Nyoe meunyoe ikreh asèe lagèe nyoe, cit teutap lahé asèe. Daripada ujok keu kah, bèk ujok keu ladè. Keupeue ujok keu kah man? Gob jak ujok keu ladè, ka meuhat ju. Nyoe kujok keu kah, peureuteh lahé aneuk bui lagèe kah nyan. Peureuteh lagèe mak kah, lijok pukoe keu yah kah, lahé bui lagèe kah. Nyoe peue meurusan lé kah? Rot kah meurusan rot teuh. Pukoe, pukoe kèe, na pukoe ma keuh. Nyoe pukoe ma keuh jeuet kajak tu. Ha, hana meurusan. Alah hai gam, apa Aceh na, meunyoe hana tatipèk pukoe bak muka jih, neupoh han gèt-gèt. Cicok pukoe tipèk muka jih, teukhap teungab. Alah hai lonte paléh. Pasak lonte teriak lonte, bui. Keuturonan ikreh jane. Tutô keuh ka jaga beuh. Ikèe meunyoe hana teunak kèe gob, hana kuat teunak gob. Ha? Tipeue peugah bak kah, ka peugah bak ma keuh, meunyoe itoh aneuk yue didik beugöt. Ha, jadi mangat carông. Meunyoe hana teupeu pokok peumasalahan ka iem. Ka peugah lom ikèe kupeumalèe inong-inong laén, na kusut i luweue kèe nyoe TikTok. Na kusut i luweue. Dum bui-bui laén na kusut i luweue, i luweue paneuk, dum ék ureueng pa hana gob ureueng komen. Pakon ôh bak kèe na komen. Lagèe taté ka sabah na phon bèk kah? Kajak ôk ma keuh deh. Ka peugah kèe macam beusiap di teunak kèe macam ka peugah kah kèe minta viral bak TikTok nyoe. Neupeue nyoe ka keuh nyoe gohlom rot ateueh droe keuh, nyoe ka rot ateueh droe keuh, hana tek ma gob kajak teunak. Hana peugah-peugah nyan. Gohlom rot ateueh droe keuh cangklak ka peugah haba nyoe. Ka iem keudeh, hana galak keuh, bèk ka eu, teunang that buet, nyoe TikTok nyoe teunang that, hai ka eu ka blok. Peugah bak yah keuh meunyoe peutijoh aneuk beugöt bacut bèk lagèe kah. Nyan-nyan komen lah. Jadi, ôn kuteumeunak kèe teuk awak kah peugah bak lakèe. Nyan, aneuk ka biasa lé komai. Ha, kan? Nyan dum-dum nyan komen kan? Entah ada kubalah ngon video lagèe nyoe, tok bui laén nak teunak kèe. Padahai nyan, nyan lagèe nyan hana malèe Aceh. Peue bahasa nyan? Aceh pane lagèe-lagèe nyan bijéh nyan. Meunyoe kèe hantom kukomen bak TikTok gob nyan, yuk kalon-kalon, yuk kalon, yuk kalon kèe. Ha, dum-dum nyan, ka biasa kali peukoma keu. Meunyoe aneuk ipeutijoh lé lonte, lam puko lonte, cit jeuet jih keu lonte. Nyan beutôi lagèe asai. Oh ma, meunyoe duek rupa kèe lutông, nyoe rupa kah peue kadang, enteuk teuma putôh pendek, kadang kah hana turi muka droe keuh. Hai gam, ikèe dak tuha kèe, meunyoe peureté-peureté muka lagèe ram jadah lagèe kah, ma peugah. Muntah ék keu ikèe, hana lôt keu ikèe. Beuh, bak ma keudéh kacok boh kah, hai peugleh koma keuh, culok boh kah lam koma keuh. Nyan ka tanyoe, kawoe rumoh bak ma geutanyoe, sabab ma ka awai, sikilo 15 ribèe lagèe. Rasa jinoe ka mudah lom sabab ka luhèe bacut. Nyan, bak ma geutanyoe beuh. Nyan bahasa, tu oté dah balah komen, tu plok lé bui laén nyan kheun juga. Ai, lagèe asai. Bak ma geutanyoe, awai 15 ribèe, lagèe jinoe ka mudah biasa sabab ka luhèe. Hah? Kadang-kadang gobnyan jadi pengangguran nan. PDM ke hana ujong buet. Nah, hana pakon jeuet dak idup pungo nyoe, idup pungo jih nyoe, ureueng na keureuja, na watèe dak idup pungo gob. Ha? Pasti pengangguran nyan, nyan bèk-bèk mamai tam. Hai gam buko. Nyoe payah kuhôi gam buko kah, sabab ka gèt-gèt kubalah komen kah lagèe nyan beutôi keuh. Nyoe kon masalah konflik hai buko. Kon masalah konflik nyoe. Ka kalon lé dasar, dasar ka eu lé, dasar komen ka eu, biasa ka dalam duto. Kon masalah konflik nyoe, bèk ka baba konflik nyoe. Ok ma keuh. Hai gam. Iji meunoe syedara kan? Tanyoe meunyoe takheun keu gob, tadih bibi lé. Sabab peue? Óh takheun keu gob sakét kan? Óh dibalah lé gob tanyoe sakét. Ikah sabab kupeugah awak kah, kah meurasa sakét. Sabab ka pike ka kupeujamak kan? Nyan nyang jih di Aceh Selatan nyan na meurasa sakét. Langsong di Aceh Selatan. Ka baca lah komen jih lé. Jih tanyoe, meunyoe tanyoe cutit asoe droe sakét, ha? Óh tanyoe cutit gob sakét cit. Ha. So, tergantung bak awak kah peue makna bahasa lôn. Ha? Sabab jih dipeu awak Aceh Selatan. Ka baca lah buet-buet komen jih. Kalau orang Polo, Polo balik saya. Bangga hana, tapi nyang keu nyan fakta. Nyang beukoar-koar jawab kah sabe kan. Tapi nyang jak buet ho. Aci nyang teuk-teuk. Bangga. Jelek-jelek begini. Peugah dah sayang kah, yue didik kah beugöt jeuet keu ureueng yôh. Ka pike kah Aceh nyan tayah kah? Peue ka pike kah Aceh nyan tama keuh? Kaya ok ma keupada boh kakak di hai gang. Hai ka eu, ka eu nyang sakét até kah pakon? Lagèe keuh hasé tu. Bak peugah bèk woe lé keu Aceh meuneutap Malaya. Peue urusan kah? Na urusan kah? Hana meurugoe kah, kah? Hana meurugoe kah, bèk iri kah jeuet keu ureueng nyan. Gob udép gob happy gob lagèe kah, lalè yue bruek. Gob keureuja keudroe, kah reuka keudroe, kah nyang sakét até pakon, pakon jih kah meujeupet aneuk kreh. Lagèe asèe keunan trok boh.